Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou sa zournal la. Anou get bann tit ki pe fer laktialite. Se zistwar enn ti garson 8 an ki ti pe demann sarite pou manze dan Richelieu, bann lotorite finn plas Wayne dan enn shelter lor baz neglizans. Nou pou koz lor kod vestimanter dan plas travay, ant kestion izienn ek respe bann konviksion, kouma pou trouv enn balans kan deba la sansib, pou koz lor sa tem la pandan bann lasiz travay demin. Pou onor so bann lorizinn ek gard bann tradision familial vivan, Yudhishthir Vorjangbhai finn kre so tipti lantrepriz. Depi Gujarat ziska Moris, nou pou amenn ou dekouver bann kolasion Lali's Snacks. Ek deor lalis bann pei ki pou rekonet ou finn rekonet Leta palestinien pe kontigne ogmante avan Lasanble Zeneral Nasion Zini. Zisteman, se enn desizion sinbolik. Premie Minis britanik Keir Starmer finn ofisializ sa dimans la rekonesans Rwayom Ini lor Leta Palestinn. Li pe pled pou enn solision a de zeta. Avan sa, Kanada ek Lostrali finn fer enn lanons parey. Bann trwa pei la finn dir ki Hamas pe zwe enn rol politik dan enn fitir Leta palestinien. Grann Bretagn ki ti zwe enn rol inportan dan kreasion Leta Izrael apre Deziem Ger Mondial. Nou ekout Keir Starmer. I set out in July the terms upon which we would act in line with our manifesto to recognise Palestinian statehood. That moment has now arrived. So today, to revive the hope of peace and a two-state solution, I state clearly, as Prime Minister of this great country, that the United Kingdom formally recognises the State of Palestine. We recognised the State of Israel more than 75 years ago as a homeland for the Jewish people. Today, we join over 150 countries who recognise a Palestinian state also. Lafrans, Belzik, Luxembourg ou Portugal, lalis bann pei ki rekonet ou pou rekonet Leta Palestinn pandan Lasanble Zeneral Nasion Zini pe kontigne ogmante sa bann zour la. Bann pei ki ti pe ezite ziska aster la, me 150 pei finn deza pran zot desizion. Dan enn interview, Sekreter Zeneral Nasion Zini, Antonio Guterres, finn dir ki lemond pe fer fas a enn kriz mondial avek bann konfli ki pe kontigne ogmante. Bann komanter Valérie Kali. Mie ansam, plis ki 80 an o servis lape, devlopman ek drwa imin. Apartir sa mardi la, bann dirizan lemond antie pou defile a latribinn Nasion Zini pou exprim zot pandan deba zeneral 80em sesion. Enn forum alor ki lemond pe fer fas a bann kriz an tou zanr, denonse par Sekreter Zeneral Nasion Zini dan enn interview akorde a televizion onuzienn. We are facing a global crisis. Nou pe konfronte a enn kriz mondial, bann konfli pe kontigne dan enn kontex kot bann divizion zeopolitik pa pe permet pou rezoud zot efikasman. Pe regn enn santiman inpinite. Sak pei panse ki li kapav fer seki li anvi. Ek dan sa kontex la, nou bizin absoliman ki bann dirizan vinn isi pou ranvers latandans, ki zot vinn isi pou konpran ki lakooperasion internasional li vital dan enn moman kouma parey, ek ki zot vinn isi pou menn bann negosiasion de mediasion neseser afin ki kre omwin enn lespwar de pe dan sertenn de bann solision ki nou pe konfronte. Hope for peace in some of the situations we are facing. Apartir demin lindi, kestion Lapalestinn pou o sant bann deba. Lafrans pou an prinsip premie pei G7 ek premie manm permanan oksidantal Konsey de Sekirite pou rekonet Leta palestinien. I believe that there will be a clear demonstration. Mo panse ki li klerman demontre ki lagrann mazorite bann pei dimond rekonet le drwa di pep palestinien a lotodeterminasion, rekonet ki bizin ena enn Leta palestinien ek rekonet li pandan lareinion ki nou pou ena lindi, ek anvway enn mesaz tre kler pou dir ki le karnaz ki ena dan Gaza bizin arete, ki nou bizin ena enn seselefe imedia, ki bizin ena liberasion imediat de tou bann otaz ek enn led imaniter efikas dan Gaza, ki pe sibir le pli o nivo de mor ek de destriksion. destriksion ki mo finn trouve depi ki mo sekreter zeneral. Effective humanitarian aid in Gaza that is suffering the highest level of death and destruction that I've seen since I'm Secretary General. Dan sa antretien la, sekreter zeneral Nasion Zini abord osi kestion sanzman klimatik. Li dir ki se moman pou ki sak pei prezant enn nouvo plan klimatik aligne lor lobzektif 1,5 degre. An dot mo, ki prevwar enn rediksion drastik bann emision. Dan Moris, vandredi, kabine finn aprouv enn don 50 000 dolar pou Ofis Sekour ek Travo Nasion Zini pou bann refizie Palestinn dan Pros-Orian. Sa apre enn lapel ki finn lanse par sekreter zeneral l'ONU, Antonio Guterres, enn inisiativ ki dan kontinwite langazman Moris an faver Palestinn, ki marke par ladezion Moris Declaration of New York, Deklarasion de New York ki ti ena pou met an ev solision a de zeta avek kreasion enn Leta Palestinn. Le 21 septam, se Lazourne Mondial Lape ki dekrete par Nasion Zini, enn moman refleksion pou partaze lor lape, ki so linportans dan enn lemond akote ena konfli. Dan Moris, finn ena bann aktivite pou koz lor sa. Priyanka Hurry. Zourne Internasional Lape, enn lokazion pou rapel linportans koexistans pasifik ek solidarite ant bann pep. If all the stars in firmament are moving in an orderly manner, obeying laws of nature, it is only because of peace. Sa lazourne la marke par bann aktivite kouma esanz kiltirel ek sesion meditasion, tou avek enn sel lobzektif, sansibiliz piblik lor nesesite enn lemond san violans. Dan lameditasion, avek lameditasion, nou experyans lape interyer. Azordi, nou pe selebre sa zourne de lape la parski san lape, nanye pa posib. Nou lesans, nou lorizinn, le pli profon de not et, setadir leta le pli pir de not et, se enn pe inefab, lape ki depas tou. Une petite question de réflexion pour une heure de temps à peu près ensemble. Baha'i Education Centre finn organiz sesion diskision otour bann prinsip ek pratik enn kiltir lape. Anvi ena enn konsiantizasion sur lape, hein, lape li inevitab. Donk, ena bann zefor ki tout un chacun pou bizin fer antan k'individi, antan ke manm d'une communauté, antan ke manm d'une institution. Alor, azordi, nou anvi invit tou sa bann dimoun la ansam pou nou reflesi enn tipe, qu'est-ce que c'est que lape dan bann prinsip. Enn inisiativ souteni par Vis-Prezidan de la Repiblik. Mo ena enn panse spesial pou sa bann zanfan Gaza, hein, an Ikrenn, e partou dan lemond kot ena bann konfli, donk li inportan ki nou pran moman, nou reflesi, e sirtou ki nou amenn boukou de serenite e de pe dan lemond. Mem nou pei, isi a Moris, bien nou kapav prezerv sa lape ki nou ena isi la, e sirtou tou, nou kontign ansam, tou komite ansam, Lil Moris ansam, nou viv dan lape e laserenite. De inisiativ diferan, me enn sel aspirasion, fer lape enn realite dan kotidien tou dimoun. Sa insidan la ki finn revele lor rezo sosio, dan enn video, nou trouv enn misie pe tir kout bal lor lari dan Grand Baie. Mem si ziska aster la pa finn ena okenn plint formel, lapolis finn koumans enn lanket ki pe dirize par CID Lenor. Selon bann dernie linformasion, lapolis lor lapis bann sispe ki ti dan de veikil sa lanwit la. Dan Richelieu, enn garson 8 an finn kit so kotidien ek finn al dan enn shelter lakoz neglizans ek ladrog. Se so lekol ki finn inform bann lotorite apre ki finn trouv li e pe demann sarite pou li kapav manze. Nou al get zistwar Wayne avek Anju Ramgoolam. Richelieu. Deryer miray enn ti lakaz diskre, ena enn zistwar revoltan, boulversan. Zistwar Wayne, 8 an. Bann vwazin konn bien sa ti garson la ki ena labitid, selon zot, demann zot enn ti zafer pou manze. Me selman, personn pa oule temwagne devan kamera, mem si nou promet zot ki nou pou maske zot vizaz ek sanz zot lavwa. Enn misie dir nou, non, isi, koz zis ek zouti, danzere sa. Nou finn al kot Wayne, nou finn pous enn ti portay an tol pou esey gagn plis informasion. So ser zis dir nou ki bannla inn pran li, inn ale, pa kone kifer. Enn misie ki ti ena enn balie dan so lame dir ki Wayne se so frer ek li pa anvi koz lor sa size la. Bann fami la pou invit nou pou pran laport sorti, e kouma nou pe ale, nou tann enn insilt ki pe sorti depi andan lakaz. Enn lavwa madam dir nou, sorti la ale, zot ena tou pe vinn isi. Se lekol Richelieu ki finn alert bann otorite le 12 septam. Wayne pa ti pe vinn lekol ek li ti pe pas so bann lazourne tann lame pou kapav nouri limem. Wayne finn konfie bann Family Welfare Officers ki finn interoz li ki li bizin al mandie pou manze. Wayne finn alor rakont so kotidien. So papa finn mor, so mama depandan a ladrog ek li les bann etranze rant dan lakaz. Pir ankor, li dir so gran frer ek so mama finn donn li ladrog pou konsome. Bann otorite dir ki zot inn pran bann mezir toutswit. Wayne finn plase dan enn shelter. Minis Egalite de Zanr ek Bienet Familial, Arianne Navarre-Marie, finn tann sa ka la. Li aktielman an vizit ofisiel dan Rodrig ek li dir ki li pe swiv sa zafer la de pre. Bann ofisie minister finn pran bann aksion deswit afin ki zanfan la plase dan enn landrwa sir. Se enn ka de gros neglizans ek lanket pe kontigne. Nou pe met tou anev pou bienet sa zanfan la. Mama ek frer Wayne reserse par lapolis. An atandan, blesir la touzour ouver ek enn kestion res poze. Komie zanfan ankor ena kouma Wayne ki pe grandi dan bann kondision parey? Finn aret enn koup ek li finn pas lakour sa dimans la apre ki finn dekouver lekor enn madam 52 an yer dan enn apartman NHDC dan Forest Side. Viktim la ti ena bann tras presion lor so likou. Letopsi finn montre ki finn touf li. Selon bann premie eleman lanket, madam la res flak ek li ti kot so ex Zan ek so konkibin. Yer tanto, enn kitesurf finn perdi kontrol dan lamer dan lemond. Apre ki li finn gagn alert dan 12 minit, Helicopter Squadron finn koumans enn loperasion pou sov li ek finn evit enn dram. Misie 34 an la, sin e sof. Nou swiv sa avek Abdel Boulaki. Dabor, Helicopter Squadron finn gagn enn SOS ki ti pe signal disparision enn kitesurfer o larz de Le Morne. Ek an apenn 12 minit, le Chetak ki baze dan Plaisance, li deza odesi di sid-wes. So lekipaz finn reper alor le touris alman de 34 an an difikilte, sarye par bann vag de 3 a 4 met, separe de so surf ek ki pe apel dezespereman a led. Loperasion de sekour finn osito deklanse ek gras a rapidite intervansion, sa dimoun la finn et rekipere in extremis, sin e sof. Li ti pre kot lapas Le Morne, hein, lapas Le Morne, zis an haute mer. Se la kot bann vag la vinn kraz sur le resif e ti zis dan sa lax la. Nou desann nou lifesaver pou ekip le kitesurfer. Di moman loperasion pe deroule, lefe ti ena vag e ti enn tipe delika. A sertin moman, ti dan gos, drwat, gos, drwat. Me avek lexperyans ki nou ena, pa pli tarde 2, 3 minit, nou fini retir le kitesurfer e le lifesaver e nou finn dekole ver Le Morne football pitch. Le kitesurfer alman, dezorme or de danze, finn regagn so lie de rezidans a Grand Baie avan so depar ki previ le 1er oktob. Lakopilot Ramji Essou ainsi ki bann polisie Nuk Chedi e Ramlucken finn pran par a sa mision la. Lapolis pe apel a lavizilans. Le kitesurf, li exiz pridans e preparasion, sirtou fas a enn lamer azite. Nou koz aster la lor kod vestimanter dan travay ki plizier fwa fer polemik. Finn ena bann ka akot kan enn anplwaye finn met tika ou vwal, finn koz enn polemik, enn lotel ki finn anpes sertin anplwaye met tika dan lepase, enn desizion ki direksion lotel la ti bizin revwar. Ant kestion izienn, sekirite ek respe bann konviksion, bizin trouv enn balans kan deba la sansib. Reportaz Yassine Delmamod. Se enn deba sansib. Kouma fer pou align limaz ek regleman enn lantrepriz avek respe bann krwayans relizie? Tou seki sazi de teni vestimanter, li plis bizin ena tre a tou seki imaz de lantrepriz, sekirite, proprete, par rapor a enn anplwaye e non tous a tou seki kiltirel, relizie, ki siper sansib, sirtou dan enn pei kouma Lil Moris ki miltikiltirel. E lalwa, li tre kler desi, tou seki hijab, tika ou lasenn avek lakrwa, etsetera. Nou pa gagn drwa vinn rant dan lavi personel enn anplwaye pou vinn dir li ki to bizin tir X, Y, Z e ki to pa gagn drwa fer sa. Anplis, konstitision ek nou bann lalwa protez sa liberte la. Nou ena enn konstitision e nou konstitision garanti laliberte reliziez. Nou ena osi bann lalwa spesifik, kouma le Equal Opportunities Act, ki anpes tout form de diskriminasion lor baz etnik, lor baz reliziez. E le Workers' Rights Act osi, ena bann dispozision tre spesifik ki anpes, dan le lie di travay, enn bann pratik diskriminatwar anver sertin kominote. E di res, dapre Workers' Rights Act, ou pa kapav met enn dimoun deor lor baz de so relizion. Si ena enn infraksion, Minister Travay kapav intervenir atraver enn mediasion. Ena mem bann propozision pou amand lalwa pou anpes sa kalite sitiasion la repete. Nou finn solisit led di Biro Internasional di Travay pou sizer bann amandman a nou lalwa pou asir nou ki tou bann dress code, li bizin respekte laliberte reliziez de bann Morisien. E dan nou asiz di travay, de lanplwa, nou pou ena enn sesion de travay presizeman lor dress code e bann mezir pou anpes diskriminasion sur le lie di travay. Me andeor dimansion relizie, ena osi kestion bann abiyman kiltirel. Dan sertin sekter, kot liniform obligatwar, sirtou kot bann travayer an kontak direk avek klian, ena enn distinksion ant relizie, ki lalwa proteze, ek kiltirel, ki res a la diskresion de bann anplwayer. Nou al Curepipe aster la pou dekouver bann prodwi tradisionel leta Gujarat dan Lenn. Se bann kolasion indien ki bien popiler e ki Lali's Snacks propoz bann Morisien. Sa tipti lantrepriz la pe travay pou li gagn label Made in Moris. Direkter konpagni la, enn zenn 26 an, pe rakont nou zistwar sa ti biznes la. Jalila Senali finn al zwenn li. Nou pe asiste a preparasion sev, ki enn snack kroustiyan ek leze an form de bann filaman fin. Lakoz se enn reset tradisionel, Yudhishthir servi prinsipalman bann ingredian ki sorti Lenn. Bon, c'est la farine et de l'eau et le sel. Et là, nou pou pas a la processus de préparation, friture. E la, mo pou met li dan mo moul e mo pou fer li gagn sa form ki bizin pou nou gagn nou sev. Enn fwa sa bann sev la inn fini pare, Yudhishthir azout bann lezot ingredian dan enn gran resipian, pistas, zepis, entre autres. Sa se prodwi fini, chevro, ki egalman koni kouma Bombay Mix ouswa Sev Mix. La, nou make sure tou melanz bien. E la, se le moman de met an anbalaz. Chevro li enn de de prodwi ki Lali's Snacks propoze. Lot la la apel Ganthiya, ki enn kolasion indienn frir popiler, oriziner depi Gujarat. Sa tre peti antrepriz la anplway aktielman de dimoun a plin tan. Bann reset ki li servi, se reset so granmer, Lalita, 90 an, so bann paran ti sorti Gujarat, dan Lenn. Dan Lenn, zot tou zot fer chevro. Me ler zot vinn Moris, personn pa fer. Me la, moman ti kone pe vann sa bann zepis la. Me nou aste, me la nou fer. Ler bann la tou sa bon. Wi, ganthiya, wi. Sa la met zis besann avek dipwav, avek disel. Wi, ajwainn osi met ladan, wi. Apre ena disel, vini kouma bikarbonat bien for. Sa nou fer sa dan Lenn, mem apel sa karo. Me la nou met sa ladan. Lerla li fer li gonfle. Ou ti zanfan pe fer li? Wi. Ou'nn montre li? Wi, wi, wi. Wi, li kontan sa la, kontan. Ayo, so bann kamarad kontan manze. Bon, ben, se apre mo bann etid lekol otelie, mo realize ena enn marse pou sa, ena enn gap pou sa, sirtou bann bar, mini bar e les sipermarse. E se la ki mo dir, ok, anou eseye, anou nou vwar, e le feedback a ete mari top. Deza adopte par plizier lotel, entre autres, sa bann prodwi fe mezon la pe anbisionn dezorme pou konkerir leker gran piblik, tout an perpetian enn zistwar familial. Anou get nouvel letan. Aster la, sitiasion zeneral ena enn warning gro vag lor Moris, li pou valab ziska 4 er lindi 22 septam. Previzion pou prosin 24 er, mi kouver an zeneral azordi aswar, inpe niaz dan lesid, lest ek lor bann oter, minimal pou ant 12 ek 15 degre lor plato ek ant 17 ek 19 degre lor lakot. Demin pou ena enn bon letan pandan lazourne, maksimal pou ant 19 ek 21 degre lor plato ek ant 23 ek 26 degre lor lakot. Pou ena bann gro vag, piblik bizin bien pridan, li konseye bann peser, plezansie ek piblik pa sorti dan lamer ek evit bann laplaz. Informasion siplemanter, enn leklips parsiel soley azordi, dimans 21 septam 2025, li pou koumanse 21h29 ek pou fini lindi 22 septam, 1h54. Sa leklips la pa pou vizib dan Moris. Mare ot demin minwi 45 ek 13h09, li pou ba 19h06 ek demin 7h01. Soley pou leve demin 5h59. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware lor nou bann senn.